O likmo phuinaisa boro o thangnai nwng. Ani gana phaiwi kisa sipak swlak di. Ani mokol nini lwigo kwlaijak dili. Ani khwksini lipstick nini lwigo kwphajak. And hey guys, bahai tongbai, kaham kwrwng da tongbai? Hinkhe guys, chwng tini sabono nailainai norok sai de man. Chwng tini emon borok rokni music video naina thang tongo, o borokni litok tei kolsa hapjak. Kebo ya tai o borok rok sini elimi sipak bwtwi ramjak tai likhmo durpada hinjaknai, hai ya khe bo lwi hapjak durpada hinjaknai. Borokni music video no chwng tini 7 number juta bai rwna bwkhak thanglainai. Hinkhe guys, aswk kok kwbang saya karwi elimi ni tangwi sipak bwtwi ram hwnwi tinini video no channel lai siwano. Let's go. O ma chu! Naithokmani, gothokmani, bukhugo se lwi sora rwna muchung sigo. Nwng o likhmo drupa bai tongya kare ang bai se phaiside, ang nono regular kosok rwnai ta wanadi. Boro nugwi ba nwng o toktwi mokol hai borok rokno ba ma hamjak kha, thwro. O, sorry, sorry, sana se pok tong kha. Tam ma hamjak kha rok da sai tong ang mendra. Pai se pai kha, haini bagwi no sipak bwtwi ramo. Ihi, o borok le wngya likhma mwkhang se naila bini tabukno pun sipak swlak phaidrop hai. Tai o wngklongni borok chosma thujo hinkhe to sakjano dam torjagwi tongo music video rogo nukjakha hwnwi. Oi, oi, wngya kho likhma tai waisa rwdi, tai waisa rwdi. O bumano khoinai lwi toktwi kolsa hapjak nwng tabuk de sukphai man. Nwng tei kisa phaina late wngkha hinkhe o nini elimi sipak bwtwi ramjakna ang se bwtwi swpwngwi rwkhamung. Nwng dati sukphai kha kwpal kaham hwnwi se wansuk sidi. Agon ang dol aswk kok saliya borokni music video rok bo naina nang bla ang simi kok sawi tongkha hinkhe wng glak. Ang daily horo khe sipak ekhraigo. Thur musuk bwslwi dakti rwchap sidi sudu nailaima mang bai da paisinai hino. Bwrwi khoina thango. Asuk ya. Tamo, tamo nwng sudu lwiyo mang da mokol kwlai. Bui khe mwkhang naithok, figure naithok rogo se mokol kwlai phu. O morajwkmani mokol khe lwiyo mang se kwlaijak. O borok ni lwi tamo rangchak rok bai da swnamjak sido. Hai ya khe bo lwiyo da mosla phulwi da torijak wngkha saimanliya ang bo. Bo nini life o kwrwi hinkhe abo huprebe rwchapna nango. XX video nai tongma hai rok se wng tong sigo mendra. Nini slai ba o nini ungklogo tongnai bwrwi se naithok bla, bo se omta hai video rok khai bo mwchango. Mora nangnai rok norok o buini cha bagano tam khai. Buini cha bagano khai lagi cha bagan kwmwk rwna bagwi da phai. Ihi, o jagao ang rwchapya sara wng glak likhmo. O likhmo phuinaisa boro o thangnai nwng. Ani gana phaiwi kisa sipak swlak di. Ani mokol nini lwigo kwlaijak dili. Ani khwksini lipstick nini lwigo kwphajak. Nwng kwrwi khe life o ani abo samung nangya. Ang le nini lwino kusuknai. Kusuknai ang, kusuknai ang, nini lwino kusuknai ang, buphuro tai kusuknai ang. Khoi phai di nwng, khoi phai di nwng, daily ano khoi phai di nwng, sipak lwi wngnai nini, khoi phai di nwng. Oh my God! Wa, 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 khna thokha, khna thokha, tabuk sa gothok bwla mwchang bwla. Norok ang hai singer, ang hai rwchapmung kwrwng tai man glak. Norok lyrics rok soina rwngya hinkhe ani oro phaidi ang kaham khe khna thok khe naithok khe soi rwano. Rang puisa nanglak free no soi rinai. Tam hinna o elemi ni bukhugo lwi kisa ma sora khe no wngo. अबे साले। Norok khe wansuk khna o borok tabuk party rogo thango hai ya khe bo buini kailai panda rogo thango hinwi. Ihi omtwi ya bo tabuk musuk khokna thango. Video shoot khaimani cameraman, camera malik rokno rang rwna bagwi rang kwrwi hinkhe ba musuk khogwi phano rwna hinwi wansuk kha ta. Lwi tho thorwi tho thorwi kisa misa rang manmani obono bo. O elimi sipak bwtwi ramjakni upor se uraigwi hinkhe ba rang rok khati manliya ta. O naithokti, di. O nini naithokti buphang sika kawi sipak thwng tongo. Tamba se o bwrwino naithokjakha biko nini naithokti ni mwkhang. Bo da nini naithokti hinjaknai korkoti gundi montro swrwng phainaino solwi tongkha. O bini ganani bwrwi hinkhe do mwkhango thok da phulwi phai, haiya khe bo lwi bwtwi da phulwi phai. Mwkhang rimi thle thle khaiwi. Tai bwse oro kwthwini puisa kanwi phaijak mwchang sokha morajwkma rok. O sipak bwtwi ramjak khe tangwi swkal naisikma hai khe ma naisikkha hino mokolo lwi sorai rwma da chano. Ani kisa problem no buji sidi nwng. Tamo problem musuk bwchwlwi? Ang daily horo saichung saichung lwi thorwi ma tongo loge rwga de hinma hai. Tai bwswk chasinai hino norok Kokborok gan rwchap rwchabwi rwchap rwchabwi Tiprajwk bwrwi rokno. ओ मेरी रानी, तुझको मेरी जान की कसम। Bo da rani a thwi. Omte hai bwrwi rok rani wngkha hinkhe ang lama ganani harpe kosok chawi thwinai kwbwino. O bwrwino hor kosomo arkasa nugwi rikha hinkhe jagao no harpe lungano. Bo se rani phul lwikhumo phainai. Akon bahai khe chawi kharmano obo se naio hinkhe ba rani sani lwikhumo sikmo phano ma hinchinai ta. Yang chapaikha hinkhe swi hinwi phano gone jaglak. नशे में तेरे। He, obo chuwak da, ehe, obo le chuwak ya musuk swtwi se musuk swtwi. Je borok phano bono tabuk chuwak hin ya musuk swtwi se hinai musuk swtwi. Chuwak pai nwngnani okat kwrwi bini. O mora nangnai nwng o musuk swtwi nwngwi phekma bagwi da. Swkal no kosol bwrwino naithokti hinwi sawi tong. Ani swtwi nwngnai da nwng ek month phegwi tongano. Aphuru khe nwng nini babuno Narendra Modi hai khe nuknai. अब मैं डूबता गया, तेरे बिना ये जिंदगी लगे मुझे सुना, ये सोच में मैं खो गया। O mora nangnai pun khorangno kosol khe tangwi ba ma rwchap kha hino. Khorang hamya khe rwchapna rwngya khe lwi thorna rwngya khe tangwi ba ma thor hino. Side khe tongna nangya da mora nangnai. मिलोगी कब मिलोगी तुम, मिलोगी कब मिलोगी तुम। I, o sipak bwtwi ramjagwi maliya hinkhe musuk swtwi nwngna nango. Tamba control narwgwi maya wng hino thangwi khusi de wngkha. Nwng control narwk manliya hinkhe musukni bwlama phano dawi rwsidi. Tai kunu upai kwrwi kha, obono last option tongo nini bagwi. मिलोगी कब मिलोगी तुम, मिलोगी कब मिलोगी तुम। O bini khislama bokhorok rwjak borok khe bini khupui bahai ma manai ma manai phekjak. Mora nangnai rok boro jani ba line khe thangna nangkha, musuk ada chana thang phurugo line khe jak jak khe thangma hai khe. Norok sama khwnaya da buini khugo musukni loge tongkha hinkhe musuk wngphu. Sikhokni loge tongkha hinkhe sikhok wngphu. O lwitokte kolsa hapjani loge tongkha hinkhe norokni bo lwitokte kolsa hapnai. मिलोगी तुम, मिलोगी कब मिलोगी तुम। Mora nangnai rok norok o bui nwngwi drain no bihar botol khibijak bono twiwi da aswk dam torjagwi tong. Na swngbo bihar nwngwi hinjakna bagwi da o botol khali rokno twiwi video khaima tong. Wngkha saliya musuk bwchwlwi rokno lwi thothorwi thothorwi rang 10-20 taka mannai borok rok boroni bihar nwng manani. Drain ni botol khali no khosai video khaika hinkhe no bihar nwngwi hinjago nukya da. हर पल में हूँ तेरे साथ में, तेरे हाथ मेरे हाथ में, ये जिंदगी है गीत गाएंगे जो। O nini rap no khnawi ani khunjuro khi harphaima hai se wng tongsigo mendra. O nini rap ni slaiba o bui bwsai bihi walai mano se taibo khna thago lwikhumo. Lwikhumo ni rap obo nini. O nini rap no khnama slai o bui kirtono Hore Krishna Hore Ramo hwnwi rwchapnai bono khnama se chao. जो भी आए बीच में, उसे बीच में ही गाड़ देंगे तेरे। Tamo tamo gan denge. Ta sadi ta sadi wngkha wngkha ang mwnwi na muchungkha ang yang side rogo thangwi ba mwnwi sinai. Sadi ta bola tola ang mwnwi pai haikha. O, ang se sajnai na norok bo nainai borok se. Akon bo tam hinwi rwchapkha tai waisa khwnai naigana. बीच में, उसे बीच में ही गाड़ देंगे। Bumano khoina gar denge bo hinna rwngya gan denge phu. Rwchapna rwngya khe tangwi ba ma rwchap hino. Akon bo mwnwi soni oro rok ba siki ba ma phaikha omta hai kok rokno gan denge phu. Sabola o nini khikrok bwlam sujakya rogo lwi danai hino. Norok danai da tong dol lok danai tong khe bo sadi. Ang la elemini simi oro ma da khe no wngo. O mayoi wansa bun kwthwi hai mokol lok se naithok sa phu. Chini borok rok ba boro nugwi ba choice wng, boro naiwi ba hamjak, boro nugwi ba chajak. Saimanliya ang bo wngkha dol lok. Tei kwsa naiwi borokno lathi rwui rohor sinai. Ehe, bo achogwi mangla o swkang phuro bini khislam bwthai go joloi hapjak. O swkang phuro dalai samang khaiwi simin bosta paiya wngwi kwlaigwi. Bini khikrogo joloi sorajagwi ek sapta khithai nogo achogwi khimaiya. Nwng da oro sai tong ani gana achok phaidi hinwi. Nwng taising dukya da bo borok munisono putla bwsa asar ma hai khe rwmani. Obo bini simin bosta tisawi asar rwmani loi se. O naithokti, boro bathang te nwng. Ang bai khoilena phaijak, tei kwsa o mwnwi sorokni gan no khwnai tongkha hinkhe ani matha kharap wng sinai. Kok kaisa no bar bar, bar bar, bar bar khe rwchap rwchabai thwro. Ani kisa problem no buji sidi nwng. Tam bujiya ong hino nwng khe bini problem no. Bo lwi thothorwi thothorwi lwi bukhuk kisijak tai khaima nukla hwnwi sana naima se. Omso bo da bujiya ong hino nwng ba. Wngkha thangdi khoilai sidi. Bai chwng khoilaina thangsinai. Hinkhe dolok tinini bagwi omsongno norok video no bahai wngjakha chajakha hinkhe bo like khai rwdi, subscribe khai rwdi, share khai rwdi. Tamo norokno daily de sana nang ang norokni bagwi thuya karwi chaya karwi video khai khaiwi khai khaiwi norokno phunugo. Norok khe tamo kisa phano bujiliya da ang tamo nang norokno ang kunu sanya rang sanya puisa sanya like subscribe simi se sano. Obono hinkhe dolok malainai kwtal video o. Bye.